Seo písa jazz ar a seoirta tá sé éadrom tá sé jazz scrífa. Agus ní chuir mé am a mú agus mé ag léú fríd. Tás gom na daine ag léú seo ag libh Skyland stop ag an tús ag lead a bheith léú fríd. So an rudí anas mé be mé ag léú go masra nádartha an bouta seo agus ag lead a bheith a léú a ríis agus a ríis eile osáard málam an léthracht osáard. So tá sé comathe ag Bridget Vranach, Deirdí nánar fios a héin, gavéile fios a héin ag, well, sin mar an táma díos lódáil mé fios a cuaig, féine cuaig. So seán geta. Ma tá tú géirí siúlóid a thuirt siar ar bhóthrín na smuinte. Ní le deanú agad ach do bhála laive, póci de chóta, nó do bhála droma a olbhu amach ar an mór, agus feici tú scill do héal a athris i 3D landdáte os do chóir amach. Na bach le halbam graingrafna, na boxí cefnacain, ní lon tú sin ag an lagan ifigúil de héal a bhasan tú is fiú inchint. Bíon dola múáring ag ceapú gur snaheachtaí móra a tá saoil a chaithú agin. Ach a riire fitir an saoil as na himachtaí buga léthúla. Le báthas néis agus feici tú cá rugu dena, canneaci siad ar scol. Cén obair a rinsead agus mór amachtaí eile an túil. Ní rovinnic a léhi tú ceir a bhí ompar hart sa bhála láva chuile lá, nó ceir a bhí bailethe acu ina bóci. Cén fá goró trí chlochas slig an briste nompar hart acu ar fá jaim léna, agus an rós acu goró siad hís sa bócha, is an sin atá an fíorscéil. Meabhraíonn na trapasí boga a crinnean muid na hactrí boga neamhúna dúin. Nílas agam cén fá go darlann sé seo, agus geall de plúis na nontasí mhála láimh a héan. Is an a crinnean rudí a hastíon, nachdastíon, a hastí, a hastói, nó hastóid béidir. Chur mé láimh síos mhála an lá hana, ag éirí cúrsúir is hannig trasna ar wara granola a rógá grim buinte as, agus é dúnta suas a ríis sa napkin. So just buggy me and text second. Níl me cinse cinúir a chuaíon bara sísan sin, ach tá lá cefna agam mar mabaí a chinú thugam trí seachtain ó hin. Má churann sé intasort gur ó bara granola hís sa bhála agam le trí seachtainna, saolaí an tintas a chuir sé orm héan. Níos fuide síos sa mála bhí pakis den napkinní, ceirtíní táise, dígáil ran máv, mascana, pakis de locket sa bhí gramatha de chéile, sligain, clocha, lastaí grúige, agus nílas ógam ceird eile. Is dói gúil tú rála déanais, héaltha gan lánatí amach an jail do bhála, intiam go homláán leat. Ag an am cearna, nílas ógam ceird a bheith uam agus muid a mui. Beidir go dastóid pakis de lockets láte go géirú am lá hinch is muid I grúachas. Ceird a dhéanaing da méid is caite amach agam. Déting ligan orm héin nach bhfuilas agam cén cí a neací na rudí seo is teach má bhála, nó déirín a bhuíomh go bhfuil úidir máid le hiile chóirt atá is tíán. Tásaíonn sé lig agus muid a géirí a bheith go máid is go practicúil ach chéan rudí a mú, nó ar walkabout hís an. Tá glánhamach do bhála is de jocha aine trasnord, bhí sé an jackar ort a bhíniu, cén fá groan bailachan mór agad. An digad aine cén fá gur chinní tú jaamh físa de chiaapín briste, clibín grúige meragach agus graniog Lego a ró an féint ag imach dí. Tá scéal ag dul le sin deartha.